Tātou Tapuaiga le atua. O le atua, o lo tātou malu ia ma lo tātou malosi. E whai o ia ma whasosoani sili I puapua ngā. O le mea lea tātou te le whiwhewe ai, pe a whaliwina le lalulangi, ma luluina maunga I tutonu o le sami. Pe a tā lili ma sousou o na sua sami, whaanga te ina I maunga I lona mawalunga. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo I le atua. Vi whai ae o mātou loto le ali ie, ina ue tapu au ina le soifua ma le ola o lau whanau. O tangata malana sa whianga iai nei aso, I au ma la visinga ese. O le nei o whatau nuina ma le manuia fuafuanga le tangata, o na whatasi mai o lau fio lo mātou o tua. O le ala lea o mātou poto o le nei Afiafi, I o mātou whafoi atu le vi inga o le whaftai o le whamanu ma le whanetanga I lau fio. Ono lo walofa ma lo wanga le lei le mawai mo I mātou. Panga lava lea lo mātou o tua. I le ngona ina pea lo mātou whatau waa ma le lea wau I lumo o lau fio. Mātou talo I lau fio se ea fio mai. A fio mai e ala I lo wangang pa ia. Tau toa lua ina la mātou Tapuaiga. A wā se vi inga o lau fio. Yesu ke riso wa ala tuai le mātou tatalo. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, tusfitfilia o le nei Afiafi mo maile le whenga inga tuai. Ke ne se alo nam tā upu e tolu sifuru ma le tolu. Whaitau mai fwoi pu mua, se e whangata mai fwoi pu sifuru ma le tasi. Ke ne se mta upu e tolu sifuru ma le tolu, alo na fwoi pu mua, se e whangata mai fwoi pu sifuru ma le tasi. Ale au whaitawina na o nei fwoi upu. Whafonga mai a. O afionga pa ia o tātou atua. Wa te pae ia kopo o iloa atu, whauta foi, o e sau matangata to whase lau mai ia. O na tali atu leo ia kopo, awa lava. A whai e te alofa mai ia te au, ia e talia mai lava lau me alofa. O waoli nei, o iloa atu o fofonga, e peisia I o iloa atu fofonga o le atua, ma ua e fina ngalo malie mai ia te au. Ia e talia lava la ua lofa wa avatu nei ia te oe. A wā ua lofa ina au e le atua. A wā foi wa ia te au mea uma. Wa ia unai atu ia te ia. O na talia lea e ia. Whamanuia mai le atua le whaitau ma whalongolongo ia nā fionga pa ia. Tu mau tu pēr ia te ia luna lava viinga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le launga le swafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Mawal matua le launga ma le tusi sa whaitawina ma le whianga inga tuai. Kene sem ta upo e tolu sifuru ma le tolu. E wo whaunga ina le fwoi upo e sifuru ma le tasi e whaimamatua o te toe whaitawina. Ia e talia lo walofa wa avatu nei ia te oe. A wā walofa ina au e le atua. A wā wa ia te au mea uma. Wa ia unai atu ia te ia. O na talia lea e ia. Manatu au tu o le launga le nei Afiafi e whapea. Whaalelenga. O le ifonga. O se tasi o Tapuaiga mamalu sa whaatino e Samoa. Au le tau nuu mai le tala lei. Se tasi o tu maanga e whaatino e se a inga atoa. Ina wa iai se a mio o le tau tamali e se tasi o I tu tino po se whanau foi. Ai mai se pe a whai wa whaina ele ola ma mau wai. Se Tapuaiga o lo Afiafi ele loto o Salamo ma wha mo walalu. Ai au ngani le o le atu to mo se wha maanga longa. Ai mai se ina nei to e taui mai le leanga. E tapena le ai ngā atoa I li palpala malo. O se ie e pito silio na me mea e whai ai le ifonga. Ile male nei. E mo mia le tūla whale, po se ali I tā ua foi. E oa ma susua na upu. Ina ianga wai mai loto le a inga loto tinga. E tūlua le vai ma le mangano. E whaatino foi ma le popole e pe tua mani a nei tu a inga whamoe moe.
Wa wa manunu le toau o le nofo fe alfani le vao ainga. Ma ua wha ma ite ai fe vai inga i le vao ainga. Fōlinga wha pea se ata lo au mai le vai ngatusi o kenese sa whai tauina nei. O lea ua tapena le ifonga ia kopo ilo na uso e sau. E tusai ma le mea sa tupu ilo la vaa. Ina ua wha oa le tofi o le urumatua. A le urumatua po le rio a inga i le tū ma le anga Israelu. Tō pano iai le tele o wha manuianga le ainga. Ai mai seo le wha ua wina o le mamalu. Ai le to e utala ina le afuanga o le vai inga i le vao le auso nei o e sau ma ia kopo. Le wha nau a isa ako ma rasela. Ua soa o popole le loto ia kopo. Pe wha pe iyo na lafta iai malo na uso e sau. O le manino mai le tala, na wha oa ia kopo le tofi o le urumatua. Ai peo na manino le whai upu a whaia mamatua, va enga o le ifonga ia kopo. Ia e talia lo walofa ua avatu nei ia te oe. Ua lofa ina ue le atua. Fōlinga mai o le ifonga le nei sa tūto to ai le atua. O le atua ua whaia mafafonga le tūla whale na ia sufi le langona ti ngā sa ia e sau. O le alofa ina. O le atua ua whai titi ifo na i lor tangata. Ai whai mafafonga o le file mū na tū vau mafofo le whawhita auli. Ua sila toa ni tā upo tolu sifuru ma le lua. Le tele o le oa ma le tamau a inga na tapena mo le ifonga nei. O maa moe o povi, o oti, o le palapala maa lore na saunia ia kopo. E na tau alunga na tā upo tolu sifuru lua i la whangtuanga ma le angelu. Ke tasi o tā longa i tonu o Israelu. Ne lava whai mai na au ina o whaatonga ia kopo i le angelu. E whaamanui atu ia te ia. Lea la sa furisai whala au mamafa le whātau ia kopo ma le angelu o le atua. O le nau ta inga. Se i tō maia whaamanuianga mo le whaamoemoe o loloma. Lea la e tepa ia kopo. Ma ia wa ai e sau o fau atu ma tangata e whase lau. Fōlinga o se au tau i le manatu o ia kopo. Lea na ia vai e loa au na whawhine ma la tau whanau. O whātulanga e mua ma e so atu iai. Tasi o awala sa whai matongisala i Israelu. O le ave whātangata o tawaina o whawhine ma la tau whanau. E pei wale ngata ina ave le tamau a inga o la fumanu. A lea uo o iau o na whawhine ma whanau. O vaenga tūpito e le soifuanga o le tangata. Lea tamanino o le loto o whaamua la loina. Po a lava ti ngā e o mai e inu iai. O foi me pele le loto o whaingofie no foina. Mo ia kopo. Pau lava lo na manao ia toe whātasi ma lo na uso e sau. Ai maise o le polo inga le atua. E leo se whātonunga mai se isi lava tangata o le atua. E mai le tala ona mo e mai leo e sau. O fōlinga watalia le ifonga. O le mo e mai o fōlinga o tangata wana una walofa. A le alofa wha le uso po a lava me tupu le ngā solonga le ola o ngā tutonu le alofa. E le iwa o ia e lafu manu na mua atu e sau mai le fia waai ma fusi si o na uso ia kopo. Ai na tiri alu mai lava se iwa ai tino ma whailoai. Le taunu unga manuia leo le ifonga e tuto to ai le atua. E whapu lou e le lofa tu noa mea whale tonu uma manga lue lo na nganga e tau ai manu. Na tali e sau i fōlinga o le alofa ona o le atua. Au o whapea se langona sa ia kopo. Ono le alofa whale atua. Ye e talia lo walofa wa avatu nei a te oe. A wa alofa ina ue le atua. Ao ina tātou langona ina, wa alofa ina i tātou ue le atua. E le aise mea toi vau ia i mea le lei e whātinu. E le talia le ifonga ono se tamau a inga. Aina mua le loto whale uso e pipi i pea. Whāto a whai mai e tu stala. Wa ia una ia tu ia te ia. O na talia le ia. O le unai. Sa oe li tasi upo le atunu. E ta alo a tama o le uso. Wa talia mea uma. Ona wa malia le loto na ngalue ina e le mana o le atua.
Samoa e malau mai moa whafonga. O lea fois whamanatu mo I tātou uma. O le whale lenga po le ifonga ia kopo ilo na uso matua o e sau. Na manino ai le tūtō to o le atua. Na sufi ai la ngona o le ita e sui ai le whamangalu. Wa le masino le maufite na inga wa tutupu mai tonu o vao a inga. Ma atua ma whanau. Usonga a whapea le tuangane ma le tuafine. Ai ar whai ngā malo. Ai mafua vai inga le vao e sau ma ia kopo. Ona wa fia sili le tasi leisi. Wa fia vea ma taitai ma wa iai la ngona whao malo. O le afuanga foi leo fi vai inga le vao tangata o lo tutupu le nei vai tau. E mafua mai le loto o le fau leanga. O le mana o tele ma le fia pule. Al fia au o le nei aso. Ia tūtō to pea le atua I o tātou loto. Ia whai pea le lofa tūnoa le atua ma I e me mea tātou te pulo lou ai aso uma. Ina walutia I puawa I whawhitauri. Arto to ma le ie. Na maua me ia kopo I la whangatuanga ma le angelu. Ia whapea foi o tātou loto. Ia whangatua pea ma le atua mo ana whamanuianga. E ala I le tatalo ma le anapongi. Le aise isi ala I whamanuia ma iei le atua. I saunia foi e le atua avano le lei. Ina watu utasi le whaivopili e whatonu folau le anganga o le atua. Ina nei o tātou whamoe so tātou malosi ma so tātou watamai. Ina nei avea le tamawa inga maala e whatau waa le tā sila e le isi uso a tangata. Ai au maana mea uma e sila whanga le atua. Whatanga le atua e tūtou to'o I o tātou whamoe nga uma. Mō tupulanga. Wa le masino le mau whawhitauli ma whaososonga wa whaina I tātou. Le sa sao whaafio ngoi ma le talepe whale. Le awa whatawhata wa sa sofa o na se tomai ma se iloi titi wa maua. Ai o whamanatu. Na nei tātou peio ia kopo na ia whaoa le tofio le urumatua. Ioi. Tātou te fia whai manuia uma. Tātou te nau uma I le oa ma le tamawa inga. Ai ale lasi o mea whai lafi o lalulangi nei. Ai whi nau I le awala whamaoni. Whinau e ala le tautua e le whalongolongo ti ngā. O wao whamanuianga e maua mai. Ina ua ula I whamanuianga mai mātua. E ala le whawhitai sta ua unanga. Po le apa whawhano se I tulou. O se whaalifu. O se sua vai. Ai a se ia po le tupe mai so tātu tongi. O manuia nā e au ngā tupulanga. I le mali nei. Ia tātou maua le loto whaamangaloai. O e sau mai a kopo, le atawa ai o le auso wa iai le loto whaamangaloai. Awa nei teu lotoa se leanga o se uso po se tuofa fini. O foi nei tupu le ti ngā o le loto, ono ni mea ma se tūlanga wo o iai so uso a tangata. Ai a tātou tau whai whawhtai ia e le atua. Ono ana whamanuianga ua ala mai le nā uso po le tuofa fini. O le upo le atunuu. Ia oe nei, ai a au tae au. O mea foi wa maua o le taui o le tauti ngā ma ngā lue whamaoni. Mea nā sa manuia I Samoa I aso la. O na sa o la Samoa tangata uma. E alu le whaiwhaiva e ave rei ai au mai sa na talo le whaiwhantoanga. E ave le whai ai whee ai au mai le whalali. O le fisiri. Ai se a ua le mawhai ai nei teimi. Yesu ke wiso lava ia. O le mori mauola o le whalelenga le atua ma le tangata. O lona soifua a toa na ofo ina mai ma lona maliu toi tu. Toi le lei ele vau le tangata ma le atua I le ola e whaavavau. Ie le atua rivi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Tātou pese I le pese o saunio. Te
o a tātou talusanga, talo le whaaftai, whātua senga, tuina atu o tātou mana o ile atua. E o tātou wifo ma te talo ile atua. Le atua pa i ae lo mātou ta mai whaavavau. O le atua foafoa ma sili ese lava la ufio. O le atua mai lava i la amatanga se i o ili ngataanga. O le atua le alofa ma le alofa muti vale umalava. O le atua whamaoni. O le alava alofa ma lau whamaoni o mātou mori mawina i nei vaenga le aso. Ina o mau maari atu le malamalama sa whea ngai e o tangata i la vasinga ese. O le tangata malana sa atiae. Ai o fotua i mai foi i pong sa. Mātou te tō mā natua i le alofa ma le anga le lei o lau fio. Le eise tala wale e whapole nai o mātou tangata. E wana o le leo o le loto o whātumuria le oli. Ona o lau tapu au ina o le soifua ma le ola o lau whanau whātuatua. Mātou te whawhitai o wae ui se le ato ortoa o lau whanau. O mātou ami o ngā foi o le tonu i lau silafanga pa ia. Ae te leo tū la fo ina lava i mātou ina ia mātou whanu. Whawhitai lau alofa tuli loa. Whaamalu mai pēa i o mātou lunga. Whawhitai o wao lo manuia Tapuaiga na i o mātou tamā matina mātutua. Mi lātou o lo whaia le whaivo le Tapuai mwhano no manu. Ina ia manuia la wasinga au tangata. Lo lātou soifua tulu i foi. O mātou mori mawina i pēa lau whaamaoni. Whawhitai o lo manuia taitai o lo mātou atunu. Manuia taitai o lo e kānesia. Se iau lava i lava loa o e o lo ngā lue ma punapunou. A wā se manuia lau tele o Samoa. Ewi lava ina iei whawhita auli o whengai ma taitai o lo mātou atunu. Ai whawhitai o lo e tu mumusu mai pēa e ala i le musumusunga mana lau lava ngā ngapa ia. Whawhitai le ola ma le malosi whawhawina i le aso ma le aso. Whaatino ina ai whiau ma ngā ruenga o e whaonga ina iei le soifua ma le ola o lau whanau. Whawhitai foi mea o e whoai e tausi eilo mātou wola i le tino. Ma whauwhau ma le anganga i le aso ma le aso. Ai mese o tā lini ma ngā vai ese. O e whata mau a inga ina ai o mātou tangata tai tō tasi. O mātou whaonga ina e tau tuaila watu nuu. E kale sia. Ai mese mo se vi inga o lau fio. Whawhitai au awhionga pa ia. Mātou whaitau mo mātou whalongolongo ai lau finangalo whaari mai mo i mātou. Mo ua vea mataitai tamai le mātou savalinga whaatuatua. I lunga o le nei whunga ele tū mau. Whawhitai ono lo wangang pa ia. Lo mātou soani sidi. E musu ina i mātou. Nei o mātou savavali i ala o lau fio o mātou te manui ai. E nā te whapupula foi o mātou loto pongsa ina i o mātou tū mau pēa i le whātua moni i lau fio. Ar whātumutumunga o nā mea uma. O mātou whawhitai o nō whārutanga na e saunia. E ala i lau lava alo pele o Yesu ke wiso. Na maliu ma toe tū manu malo me le oti ma le tūnga mau. O nō whamangaro ina o mātou wangsala. Ia tū mau atu i lau fio le vi inga ma le pule au ma lava. Nei se ia o i le whaavavau lava. Le atua mi o tōnue. E ngalo i ate i mātou lo walofa i lo mātou wola. Ai meise au whaamanuianga e tele o mātou manui ai. Tele foi o teimi na o na mātou whaitau i au awhionga pa ia. A o mātou le langona ina lo na tāua ma lo na awa o mai lo mātou wola. O mātou whātuatua nai le musumusunga lo wanganga. Ma ua whai maala e pongisa i o mātou mata i le whaarutanga na e saunia. Ua mua foi o na pupu o mātou loto i lalulangi mo na tuina naunga. Mo sa ili lava foi so mātou le lei e tu ulau finangalo a o mai. Mātou nau foi le oa ma ta mau a inga le lalulangi. Ma ua whai maala mātou te pau u atuai le angsala. Ai alo mātou tau tuapa o ma le whamaoni o mātou tiu te whaatino. Wea sila fia le whawhita auli o lo whengai ma le mātou whai ngā mano. Whamangalo i lātou pe a whai o whai o lātou loto, ai tuu lo finangalo.
Ia vea le maliu ma le toe tū ma le malo lo walupele o Yesu Kiriso, mai le oti ma le tūnga mau. E mā ngalo ai o mātou se ma o mātou leanga o. A wa o mai pea lo wanganga, na i o mātou i loa na salamo ma le whamaoni, furi tua i le leanga. Ai loto atu i lau fi. Lea tua whafonga te tāloe. O lau fio e mali e o mātou mana o i mea le lei uma. Whamanuia ia Samoa ma ona tangata lau teli. Whamanuia i e whai mataitai se iau e le malosi o lau atu nuu. E tautua ma tina e ainga o nuu ma lau e kālesia. Whalotu tele ina pea i mātou e whātino whi au mga ruenga o e walawina iei lo mātou ona. Wa we sidafia e vai lava ma whātau waa al tangata. Ao lau fio lo mātou fisoso ane sidi. Whamanuia e lau ele le ea ma le sami. Po ina mai iai mo i mātou whamanuianga e tele. A wā mea uma mātou te whai. Le ngata e le soifua tina e o tangata. E whapea fōi le ola whaitaulanga i tutonu o lau e kānesi. Ia maua e taitai o lo mātou watunu le fia ma le whialofani. Ina ia fua mai maunga te tele manuia mai lau fio. Whamanuia i walauina ese watu tofi ai lo mātou wola au auna. Ma tautua i so se tafo le nei atunu. Anga le lei ma ia iai lo mana whamalo lo. I so se tangata o whata o tolia i mau tangasingasi. A vea tong fitinga alim ta maintai fo mai. Ia wala mai ai lo mana whamalo lo. Whamaise ma whamawhanwhana lau fio i e whiangai ma whanonoanga. O nolo wala au pa ia. Lea li ia lo mātou atua. Alo whangia lo mātou whainga malanga le nei tausanga. Anga le lei ma pui o mātou wala uma. Mātou te talo le atuai. Se ie whamanuia foi lau EFKS TV. I lea li pule ma la nau whainga luenga. Wale whasalau o na porkalami. Anga le lei le lau langi vivesi tau om whiwai inga. O whamai whapea whasuia inga o le tau. Ia iai le file mu o lau fio e manui ai mea uma. Au ia mātou te talo. Matasi ai ma te talo le leoa le loto o tangata lava ia. Mātou te tu ina atu ina ia whaia pe iai lau finangalo. Ai aua so mātou whātau anau. Au le manuia ma le file mu o lau fio le atua tamā. Le alofa siri ese o Yesu Kiriso lo mātou wali ma lo mātou whaora. Ile mana maftanga whai pea ma lau fio nganga pa ia. Ia tu mau mai lea i o mātou lunga. Ma lunga o lau fuafuanga atua. Nei se i o le whaavavau lava. Amen.